Wi tid i d-ittwalin TQ5, akken tuɣem tannumi nettruḥu s teɣmert ɣer tayeḍ deg umaḍal. Tikkelt-a nruḥ ar Marikan i tikkelt nniḍen. Yella d anebgi-nneɣ aṭas aya, ahat aseggas, seg wasmi d-yebda kan lcovid ɛawed, imeslay-d ɣef liḥala n lcovid di Marikan, tura ad nuɣal ɣur-s imir. Ass-agi d aseggas n 32, seg wasmi i ɣ-yeǧǧa umusnaw neɣ ameqqran Dda Lmulud. Neqsed-it, neqsed anebgi akka ad twalim akka tura, i wakken ad ɣ-d-imeslay fell-as, acku ixdem-d yiwen usefru fell-as s wazal-is, waki d Ɛli Ɛekkac, aneɣmas, ameɣnas, ad s-nini Ɛli, azul fell-ak Ɛli. Azul a Racid, tanemmirt aṭas imi d-tɛerḍem ass-agi tilivizyu TQ5, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas a Racid, azul fell-ak. Azul daɣen i wigad i ɣ-d-yettwalin akka lawan-agi. Tanemmirt, ad d-smektiɣ kan wid, ahat, tura Ɛli Ɛekkac d win i yettwassnen, yettidiren di Lmarikan, di Washington, tamaneɣt n Marikan, deg useggas n 94, wigad ur t-nessin ara, ilaq ad teḥṣum belli Ɛli Ɛekkac yella d aneɣmas, aneɣmas deg umaṭṭaf wis sin, yekcem-itt, amaṭṭaf wis sin-agi di 87, ar tura, qrib, zemreɣ ad d-iniɣ, arma d 2011, ɣas akken yunag-d ar Marikan di 94, mazal akken ixeddem, ad sen-d-iceggeɛ isallen iḍerrun akka di Lmarikan, alamma 2011, u akken daɣen ixdem kra les médias nniḍen icudden ɣer teqbaylit, tamaziɣt s umata. Ɛli Ɛekkac d win i d-iwwin agerdas, neɣ un diplôme, agerdas-ines, di tesdawit n Lezzayer, d tasudut n talɣut d taɣwalt, neɣ l'Institut d'information et communication, ayen akk icudden ɣer tɣamsa, le journalisme. Annect-agi, le diplôme-agi, le master-ines, yewwi-t-id deg useggas n 90. 94 akka i t-id-nniɣ, yusa-d ar Marikan, u mazal yettkemmil akkenni di la production-ines, deg ufares, yakk ayen icudden ladɣa tamedyazt, d yiwen umedyaz i yettwassnen, i nḥemmel ad s-nsel. Tura, nniɣ-as, nruḥ ad d-nmeslay ɣef snat n tɣawsiwin, tamezwarut ɣef Mulud Mɛemmri, imi ixdem asefru s wazal-is, d melmi kan, di dujember 2020, ça fait que cehrayen aya, anda yiwen usefru s wazal-is, ad nsel akka tura, aẓawan d Meqqran Adlani. Wagi d aḥric amezwaru n tdiwennit yid-s. Ma yella d aḥric wis sin, ad nruḥ ad d-nawi ayen i yexdem akka, d aḍebsi-s aneggaru n tmedyazt, win umi isemma Beṭṭu ay ttijjiq, i d-yeffɣen deg wussan-agi daɣenni, u ad d-nawi seg-s kra n yisefra. Wagi d ayen ad nwali ass-a. Maca Ɛli Ɛekkac ixdem akka iḍebsiyen nniḍen, ladɣa win umi isemma, amezwaru yakk i d-isuffeɣ 2001 Tafat. Itbeɛ-it-id, akka i d-nniɣ, deg useggas-agi yezrin, 2019 u 20, yexdem tlata iḍebsiyen. Wagi ad nwali akka tura Beṭṭu ay ttijjiq, daɣenni, azekka ad d-inqer yiṭij, d aḍebsi nniḍen n tmedyazt, akked wayeḍ umi isemma daɣenni Tizi Uzzu. Akken daɣenni ixdem-d akkenni kra isefra s teqbaylit akked unaẓur neɣ ameqqran Lunas Xelwi i ɣ-yeǧǧan di kra iseggasen akka ar deffir, u aqqut ad teḥṣum belli nekkni dagi di Kanada akked Ɛli Ɛekkac, nemsefham nekkni ad nawi, ma tecfam akkenni, Lunas Xelwi ar Kanada d Lmarikan d tirza, u akka i t-id-iqqar, i t-id-yenna netta di tudert-is, Lunas Xelwi ur itettu, werǧin ad tettu, acku iruḥ yennefraḥ, yennecraḥ s tirza-ines i d-yewwi ar Kanada d Lmarikan. D Ɛli Ɛekkac i yellan ihi d win iskelfen yakk s tirza n Lunas Xelwi, iɣsan-is di talwit, di Lmarikan. Ihi, bɣiɣ leɛḍil, Ɛli, smenyafeɣ uqbel ad d-nemmeslay ɣef Mulud Mɛemmri, nruḥ ad nsel waqila usefru-yagi i txedmeḍ fell-as keččini akked Meqqran Adlani. Aṭṭan-iw mi sliɣ s lmut-ik, yetter yiles-iw ɣef tsusmi n yimi-k. Cfuɣ ay iɣef-iw, tira yeḥbes wul-is. Yexsi-yaɣ yiṭij deg uzal qayli, neɣlin waman ɣef yirrij, yeṭṭef-aɣ usemmiḍ d amsari, tafat yezgan tettfeǧǧiǧ, iẓmeḍ-as ṭṭlam tgersi. Isuḍ-d waḍu n lmut, yeḥweṣ asalas n tussna. Anwa ara yilin d tasarut swayes ara neldi tawwurt n tira? Tadyant useggas-a ma nettu-tt, ulac di ssuq-nneɣ. Ay abrid n Ɛin Defla, tikli deg-k ad tt-ɣanfuɣ. Ay abrid n Ɛin Defla, mer lliɣ d aẓru ad k-id-rejmeɣ. Ay abrid n Ɛin Defla, deg yiḍ i ɣ-tgezmeḍ tasa. Mer telliḍ d tidet d abrid, ur tetteffɣeḍ i yiberdan. Mer ur tesɣerseḍ ayeddid, ur ttenɣalen waman, imi ɣ-teǧǧiḍ ad nettmeǧǧid, cfu, sgujleḍ-aɣ seg iẓuran. Ad isuɣ deg-k wuccen, ccna n leḍyur ur s-tselleḍ. Ad nneflen fell-ak waman s iḥemmalen, ad tettfeggiḍeḍ, imi teččiḍ Dda Lmulud d asfel, ay asif n Cclef ar d ak-yenneḍ. Xas yettwacelqef, tira d-yeǧǧa am tala, s waman-is ad neccucef, ad aɣ-tizdig tussna, allaɣ ad s-tebru tekref, ad yeɛqel lḥebb d ukerfa. 28 si furar, Ǧerǧer yenneḍ-as wuɣud, yedda ilemẓi d umɣar, s aẓekka n Dda Lmulud, ar tmedlin ulac aqeṣṣer. Xas yeǧǧa-d tamaziɣt ad tettmurud, ass-n nečča times d axeṣṣar, deg-neɣ ad tettenfufud. Iberdan akk ass-nni, s At Yanni kan i ssarayen, wa f rrekba, wa f uḍar i yuli, di Tewrirt mlalen, ma d tiwwura di Tizi, ttwamedlent si leḥzen. Tafekka-s ur tt-nenḍil ara, lameɛna d tuẓuyt i tt-neẓẓa. Iẓuran seg-s ad d-mɣin s xilla, ad ṭṭfen akal n Tmazɣa. Ay ass i aɣ-d-iwten ur t-ittawi ara, yak nella yis, yella yis-neɣ. Aḥeqq Si Muḥend, yeggullen ad yerreẓ ur ikennu. Aḥeqq Ccix Muḥend, imesslen awal amsafu. Ar tutlayt fi tennuɣeḍ, ar d ad tt-naru, ar d ad tt-naru, ar d ad tt-naru, ar d ad tt-naru. Xaled, nesla-yas-d, Ɛli Ɛekkac, aseqsi kan amezwaru. Acu k-yewwin akka ad tmeslayeḍ neɣ ad txedmeḍ asefru ɣef Mulud Mɛemmri? Tanemmirt a Racid. Am akken neẓra, Dda Lmulud, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d yiwen si tgejda deg yidles-nneɣ n tsekla n teqbaylit, imi d yiwen n wergaz i yesɛeddan tudert-is yettnadi ɣef iẓuran n teqbaylit. Yewwi-d, yejmeɛ-d isefra n zik, Si Muḥend, d imedyazen akk iqdimen. Yura ɣef Ccix Muḥend. Dda Lmulud yedder di lawan deg anida tamurt-nneɣ tella seddaw umnekcem afransawi. Yeɣra, yessen idles n tlatinit, d tegrigit akked trumit. Ala idles n teqbaylit ur yufi ara gar-asen. Ihi, yečča-t wul-is, inuda ɣef iẓuran. Syin akkin, am akken neẓra di tsekla tafransawit, wid iɣran idlisen-ines, ama La Colline oubliée, L'Opium et le bâton, yakk idlisen nniḍen, d ayen i d-yewwi aṭas i tsekla n Tmazɣa, mačči kan deg yilel agrakal s tefransawit, d yiwen n urgaz yettnadin ɣef iẓuran, ɣef yidles. Ulamek ihi, yeɛni teqqimeḍ kan akkagi, fiḥel ma teɣriḍ ayen i yura, imi, amek ara k-iniɣ, d netta i d-yessakin tamsalt-agi deg yidles n tmaziɣt. Asmi iruḥ, aṭas i ɣ-iruḥen, imi iruḥ di yir lweqt, yeɛni am akken i tura d lmut-nni tetteddu di nneqma, tewwi-t di yir tagnit, imi deg usefru-nni d-ura yeqqar-as yeǧǧa-d tamaziɣt ad tettmurud, dɣa ad tbedd tmaziɣt. Ihi, rrwaḥ-ines, lmut-ines, d ayen i ɣ-iḥuzan s waṭas, imi am akken teẓriḍ deg useggas i tefsut n 80, ur t-ǧǧin ara ad d-yawi ameslay ɣef tmedyazt taqbaylit n zik. Yeɛni ulamek win yettarun neɣ win i d-yelhan s yidles, ad yaru fiḥel ma yebder-d Dda Lmulud, netta, yeɛni, netta i d lsas, d netta i idles n teqbaylit, i usuter ɣef tmaziɣt, netta i d aẓar. Ihi nekkini ɛerḍeɣ ciṭ usefru, rriɣ-as tajmilt, am akken i wakken ur ten-tettu ara, dɣa nekk ass-agi, ad d-iniɣ imi d awal i d-yewwin fell-as, atan ur ten-tettu ara, Dda Lmulud ur yemmut ara, xaṭer akken qqaren, yella walbeɛḍ ulac-it yella, yella walbeɛḍ yella ulac-it, netta atan, xas ulac-it gar-aneɣ, iɣab kan fell-aneɣ, lameɛna mazal yedder. Ihi, d wagi, yeɛni d tajmilt, ciṭaḥ-agi usefru, yeɛni am akken i tebɣiḍ ad s-iniɣ, ayen akken i d-yeǧǧa i yexdem, ad neɛreḍ ula d nekkni, ad neɛreḍ, ad d-iniɣ ad neɛreḍ, ad nkemmel deg ubrid n akken i d-yeǧǧa. Atan tura ihi amek, s umata. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛli. Keččini, Ɛli, tkecmeḍ ṛṛadyu, akka i t-id-nenna di tazwara, ṛṛadyu Aṭaf wis sin, seg wass n 87, sin iseggasen kan yemmut Mulud Mɛemmri. Dɣa ad d-smektiɣ, ur t-id-nniɣ ara dɣa di tezwart, d akken d tirmit-inek deg wayen i k-icudden ar taɣult akked taɣwalt, information et communication, i k-yeǧǧan mi d-tusiḍ ar Marikan di 94, kra iseggasen kan i tkecmeḍ ar tesdawit n Washington, anda akka tesɣarayeḍ dɣa deg yeḥricen-agi inelmaden yeqqaren akkaki, inelmaden n master i yeqqaren deg wayen, yakk timsal tigraɣlanin neɣ les affaires internationales. D tagi lxedma-k akka tura, tesɣarayeḍ yakk ayen icudden ar taɣult, taɣwalt, information, communication, média, tasekla, daɣen akken tesɣarayeḍ tutlayt tafransist dinna. Dɣa aseqsi-w, Ɛli, mi tkecmeḍ ṛṛadyu, sin iseggasen mbeɛd, yemmut Dda Lmulud, telliḍ ahat gar wigad i tceggeɛ la radio, i wakken ad tḥeḍreḍ tenṭelt aki Dda Lmulud, a wi yufan ad teḥkuḍ amek i teddreḍ dɣa tamettant-nni n Dda Lmulud. Akka, Racid, tura, mačči d ṛṛadyu ara iceggɛen, d nekk i iruḥen s ineɣmasen n ṛṛadyu d imeddukal, nruḥ axaṭer ass-nni d tanṭelt-ines, d ayen i ɣ-iḥuzan. Ass-nni, cfiɣ deg yiḍ i xedmeɣ, nruḥ deg uzal, neḥḍer tanṭelt n Walid, nruḥ alammi d At Yanni, alammi d Tamrirt n Mimun. Ass-nni, yeɣli-d leḥzen d ameqqran, imi nekkini nesla lexbar-ines mi yemmut, yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 26 si furar. Nekk ass-nni lliɣ uḍneɣ, am akken i yella yewwet-iyi ubeḥri, uɣaleɣ mi sliɣ s lmut-nni-ines, ttuɣ aṭṭan-nni-inu, ma terkeb-ik tawla, tawla n lmut-is tugar tawla-nni n waṭṭan i k-yeṭṭfen, dɣa d ayen i ɣ-iḥuzan s waṭas, dɣa nruḥ neḥḍer i tenṭelt akked imeddukal akken i nruḥ, nruḥ armi d Tamrirt n Mimun, dɣa ass-nni iberdan akk, akka i s-qqareɣ deg usefru, s At Yanni kan i ssalayen. Mačči d izri lɣaci i d-yusan ass-nni, imeddukal ugaden nessen, imi ass-nni, am akken ak-iniɣ, tamurt n Leqbayel tettwet tiyita qerriḥen s lmut n Dda Lmulud, dɣa ḥeḍreɣ tanṭelt-ines dinna, syin akkin nuɣal-d armi d ṛṛadyu, nuɣal-d ar lxedma. Dɣa ass-nni, am akka asefru-agi mi d-uɣaleɣ si tenṭelt-ines, lliɣ ad ttaruɣ isallen, uɣaleɣ ufiɣ-d iman-iw ad ttaruɣ asefru ɣef Dda Lmulud, yeɣli-d akkagi usefru-nni, dɣa maḍi mi imeddukal mi kan ruḥen s astudyu, nnan-d, werɛad i tekfiḍ lxedma, nniɣ-as mazal cwiya, nekk werɛad d asefru-nni ad ttaruɣ. Ǧǧiɣ isallen-nni, ǧǧiɣ-ten di rrif, lxedma-nni ǧǧiɣ-tt di rrif, yeɣli-d usefru-nni, nniɣ-as tura ad t-aruɣ, neɣ ma ulac ad iruḥ. Armi kfiɣ, xedmeɣ, sin ɛawdeɣ xedmeɣ i tikkelt nniḍen, d amek kemmleɣ isallen, lameɛna allaɣ-ik, leɛqel-ik ur yelli ara dinna lxedma, axaṭer ad txeddmeḍ, aql-ak ilaq ad d-tmeslayeḍ s asawaḍ, s amikru, lameɛna allaɣ-ik atan dinna, teǧǧiḍ dinna di Tewrirt Mimun, ad d-temmektiḍ akk ayen i yeḍran. Atan ihi, amek yeɛni, amek i d-tusa tikti n wamek xedmeɣ asefru-agi, imi d ayen i yi-iḥuzan, ddreɣ dinna tanṭelt-nni-ines, daɣen amek ara k-d-iniɣ, ɣriɣ idlisen-ines, imi tamedyazt, isefra n teqbaylit iqburen, poème kabyle ancien, neɣ isefra n Si Muḥend, neɣ Yenna-yas Ccix Muḥend, dɣa d idlisen-nni wwiɣ-ten-id ar dagi, atni dagi akid-i, seg wasmi d-usiɣ ar Lezzayer, qqareɣ-ten, ttɛawdeɣ-ten ɣer. Yettusemma, amek ara k-iniɣ, mačči d ayen d ass i tzemreḍ ad tettuḍ, imi aṭas i iruḥen ass-nni. Atan ihi wamek, yeɛni, tanagit-inu ɣef wass-nni n tenṭelt-ines, ɣef lexbar qerriḥen i d-yewwḍen mi nesla s lmut-ines. S tidet, s tidet, Ɛli, Mulud Mɛemmri yella d aɣerbaz. D aɣerbaz n yal aqbayli, kiki aṭas i d-isekker deg tsutiwin i yuɣalen ttarun taqbaylit akken iwata, d netta i d-iǧǧan akk agerruj-agi n tira s teqbaylit, atan deg wulawen-nneɣ i lebda. D acu-agi ad t-yawin s aḥric wis sin, Ɛli, keččini tuɣaleḍ akkaki tettaruḍ tamedyazt aṭas, aṭas, u d tamedyazt lqayen, i yelhan, u yesɛan azal aṭas, aṭas, u akka i t-id-nenna tazwara, txedmeḍ tura rebɛa iḍebsiyen, mebɣir ma neḥseb-d akini isefra i txedmeḍ akked Lwennas Xelwi. Wi yufan tura nruḥ aḍebsi-k aneggaru, Beṭṭu ay ttijjiq, neɣ Poésie de l'exil, akka i tsemmaḍ s tefransist. Ad smektiɣ daɣen Ɛli Ɛekkac, yeɛni yessufeɣ-d yiwet tektabt n wedlis s wazal-is, teẓrigin Ɛeccab, d 2015, ad tt-id-twalim akka tura, d adlis iwumi isemma Tafat. Ad nuɣal uḍebsi-agi, donc, Beṭṭu ay ttijjiq, a wi yufan ad d-tiniḍ d acu, ɣef wacu i d-yewwi uḍebsi-agi, Ɛli. Tanemmirt a Racid, dɣa aḍebsi-agi, CD-agi Beṭṭu ay ttijjiq, dɣa ssufɣeɣ-t-id deg useggas 2019, dɣa ttwalim dagi tteswira n udrar n Ǧerǧer, akka, dagi tteswira-agi. Wwiɣ-d azal deg-s 11 isefra, wis 12 d aẓawan, d asefru i d-yettmeslayen ɣef yinig, imi beṭṭu yettijjiq, dɣa deg yiwen n usefru sqedceɣ awal-agi, dɣa am akken i tbeṭṭu, beṭṭu akked tmurt, akked twacult, mi ad teffɣeḍ akkenni, d ayen yettijjiqen, yettusemma yeǧǧa-d afriwes, yeǧǧa-d tiɣwist deg wul, yettawi-d ɣef yinig, d isefra i yellan ɣef yinig, gar-asen yiwen n usefru deg umi qqareɣ Ameslay d Lḥesnawi, axaṭer ɛerḍeɣ am akken i as-aruɣ tabrat i Lḥesnawi, yella wayen bɣiɣ ad s-iniɣ, yella wayen bɣiɣ ad isel, am akken i ruḥeɣ ɣer Lḥesnawi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, akken ad fehmeɣ taluft-agi n yinig, axaṭer Lḥesnawi d netta d lakul n yinig. Llan isefra nniḍen i d-yettmeslayen ɣef ṛṛwaḥ si tmurt, d ayen ttidireɣ, i tettidireḍ kečč, i ttidiren akk wigad i d-yeffɣen si tmurt s umata. Yeɛni, mačči kan nekkni s Iqbayliyen, yakk s kra n umdan yeffɣen tamurt-is, ad k-iniɣ yezmer ad yaf iman-is deg isefra-agi, axaṭer d ayen ara t-iḥazen. Beṭṭu-agi d ayen i yeɛnan talsa s umata. Ad nefren kan tlata isefra si uḍebsi-agi, ad ten-id-tiniḍ, maca akka i t-id-tenniḍ, tezwareḍ-t-id, ma tura Iqbayliyen, ma d-mmeslayen ɣef yinig neɣ l'exil, bla ccek, am win asma d-yasen d amezwaru kiki s allaɣ-nsen, d Lḥesnawi. Lḥesnawi yecna aṭas ɣef lemḍerra i d-yettak kiki l'exil deg umdan aqbayli, amdan s umata, dɣa, bɣiɣ leɛḍil, Ɛli, ad d-tiniḍ aswaki txedmeḍ d asugen, c'est une imagination i txedmeḍ ɣef Lḥesnawi. Ma ulac aɣilif, ad t-id-teɣreḍ. Ih, akka, Racid, asefru-agi qqareɣ-as Ameslay d Lḥesnawi, ad t-id-ɣreɣ. Faḍma d Zahya ɣef i tecniḍ ɛeddant 40 ur zwiǧent ara. Atan irkeb-itent lɣiḍ, ilmeẓyen ur t-id-xḍiben ara. Ad ttargun am zal am yiḍ, ad aɣen ula d tamɣart di Fransa. Ula d tuddar d tilmawin, awal kan ɣef trewla. Kečč, taɣribt-ik tban, nekkni d iɣriben di tmurt-nneɣ. Wissen anwa ɣ-tt-idɛan, tamurt ur ɣ-tḥemmel ara. Tenniḍ Lezzayer tethewwel, mazal ur terkid ara. Zik tuffɣa s uqendur d ucekkar, tura s tufstrukin s ḥerraga. Yak tecfiḍ ɣef teqbayliyin yeṭṭfen tameslayt-nneɣ. Tura tugdi tewweḍ ar tudrin, taqbaylit tenger di luḍa. At Dwala ɣef i tecniḍ, din i yeɣli Masinisa. Tala Bunan ma tecfiḍ, s idammen n Lwennas i tseqqa. Luḍa-nni deg i teksiḍ, tuɣal akk d abiṭun tura. Truḥeḍ anda ur k-ttafen, amzun trewleḍ ɣef kra. Tɛezleḍ di tegzirt ibeɛden, anda-kem a Lafrik n wadda? Ɛni d acu ɣ-d-tessukkseḍ mi trewleḍ fell-aneɣ? Txedmeḍ tinna n Sliman Ɛazem, neṭṭlen-k ur k-neẓri ara. Ṣṣut-ik yezga deg imeẓẓuɣen, d kečč i d llakul n lɣerba. Ihi ar taggara, ad s-iniɣ d kečč i d llakul n lɣerba, axaṭer am akka teẓriḍ, ar tura, win yebɣan ad yefhem inig, ad isel i Ccix Lḥesnawi, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Akka i ttwaliɣ nekk. S tidet, s tidet, yella Ccix Lḥesnawi, yella daɣen wis sin. Sliman Ɛazem, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Sliman Ɛazem. Amek ad d-iniɣ, uɣalen d izamulen n lɣerba, yeɛni, nezmer ad nemmeslay ɣef lɣerba bla ma nedder-d sin akka ismawen, dɣa tajmilt-ik i keččini a Ɛli, imi i ten-id-tuddreḍ di sin yid-sen. Ɛli, uqbel ad nruḥ ad d-tiniḍ asefru wis sin, d lewhayem, tura nekkini ssneɣ-k, mačči di tmurt i d-tekkreḍ, di Lezzayer tamaneɣt, maca teṭṭfeḍ di leḥmala n teqbaylit, lǧehd n wawal, mačči ḥaca d leḥmala n teqbaylit. Ansi d-yekka wannect-agi, Ɛli? I tura teẓriḍ, a Racid, s umata, yeɛni, imusnawen akk n tmeslayin, tameslayt anda ad tt-tlemdeḍ, ad tt-tlemdeḍ deg uxxam, ad tt-tlemdeḍ deg uɣerbaz. Nekkni di tmurt-nneɣ ur nesɛi ara zzher di lawan-nni akken ad nelmed tameslayt-nneɣ di llakul, nelmed-itt deg uxxam. D axxam i d aɣerbaz-inu di teqbaylit, d imawlan daɣen-nit, axaṭer nit lemmer mačči d imawlan, mačči d lejdud, tili ass-agi tameslayt-agi ur tt-nettmeslay ara. Ttmeslayeɣ-tt axaṭer d tagi swayes d-kkreɣ, d tagi d tameslayt n yimawlan, d tagi d tameslayt-inu seg wasmi d-kkreɣ, d taqbaylit i ttmeslayeɣ. Timeslayin-agi nniḍen tiberraniyin, armi neffeɣ seg uxxam s azniq, timeslayin n berra, nelmed-it deg uzniq neɣ di llakul. Atan amek ihi, deg uxxam d taqbaylit, ula dagi di Marikan d taqbaylit, axaṭer tagi d tameslayt-iw. Mɣiɣ-d deg-s, temɣi-d deg-i. Ulamek, tfehmeḍ, ulamek, d aẓar, atan wamek ur zmireɣ ad teǧǧ tameslayt-iw. Maca Ɛli, maca aql-aɣ aṭas i ssneɣ di Lezzayer, nekkini kkreɣ di Lezzayer am keččini. Maca akken i teṭṭfeḍ teqbaylit, mačči kan ahat d imawlan kan i tt-id-ifkan, maca ahat tettruḥuḍ aṭas ar tmurt waqila, neɣ ala? I tamurt nettruḥu d winna, axaṭer tamurt daɣen-nit, ma ad tesɛeddiḍ di Lezzayer, ad tesɛeddiḍ di tmurt, ad tesɛeddiḍ 3 wagguren di tmurt, akka, 3 wagguren, agguren i d-iqqimen, wigad i d-iqqimen ad tesɛeddiḍ di Lezzayer, axaṭer din i yella lakul, din i yella weɣrum, rwaḥ ar tmurt, d ayen ibanen akka si tura ma nruḥ syagi ar tmurt i nettruḥu, axaṭer din ad tafeḍ iẓuran-ik, lejdud-inek, rwaḥ ar tmurt, lameɛna amek ara k-d-iniɣ, yella wayagi, lameɛna d axxam i d ṣṣeḥ, axaṭer tameslayt ma temmeslayeḍ-tt deg uxxam akked yimawlan-ik, d tin i tettmeslayeḍ yal ass, atan teṭṭfeḍ deg-s, ma teffɣeḍ yelha, rwaḥ ar tmurt daɣen-nit, d ayen i yettɛawanen, axaṭer dinna ad tafeḍ iẓuran, ad tafeḍ lejdud-ik, ad tafeḍ rriḥa n tmurt, akken i s-yenna winna. Ɛli, qqimen-d sin isefra, ad ɣ-ten-id-tiniḍ, wakken ad neqqim di lweqt-nneɣ kan, deg wakud-nneɣ. Yiwen d nekk ad k-t-id-ixtiren, ma d wayeḍ d kečč ay yeẓran, win i k-d-xtareɣ yeɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ, sliɣ-as yakan, win umi tsemmaḍ Tamurt si zik i tt-neffeɣ, ma d wis kraḍ, d kečč ad t-id-ixtiren, bdu-d seg wayen i k-yehwan, ama Tamurt si zik i tt-neffeɣ, neɣ asefru wis kraḍ ad d-tiniḍ keččini. Ih, akka, ma tebɣiḍ wagi, asefru-agi, Tamurt si zik i tt-neffeɣ, d asefru wezzilen kan, meɛna anamek-ines lqay. Tamurt si zik i tt-neffeɣ, mačči alammi d ass-agi. Am yefrax i neffeɛfeɛ, asmi nufeg deg igenni, di teẓgi nerwa amqelleɛ, gar wuccen d izirdi. Anda nedda mačči din ur nufi iman-nneɣ, Nruḥ neǧǧa lwaldin, aɣrum neḍfer yečča-yaɣ. Lɣerba d tifxet yundin, neɣreq deg-s, teṭṭef-aneɣ. Tamurt si zik i tt-neffeɣ, mačči alammi d ass-agi. Tanemmirt. Lǧehd n wawal, i tecbeḥ teqbaylit, i tecbeḥ teqbaylit, Ɛli. F acu i t-id-tewwiḍ akka-agi? Atan iban, yeɛni, mais amek i k-d-tusa l'inspiration bac ad txedmeḍ asefru-agi? D tamacahut. Tikwal a Racid, ad teqqimeḍ kan akka, mi k-d-tusa nnefḥa-nni neɣ l'inspiration, ad d-temmektiḍ, ittusemma wagi tura, ma ad d-iniɣ tamurt si zik i tt-neffeɣ, inig-agi, lɣerba-agi nneɣ tura, mačči ass-agi tebda, mačči akid-k neɣ akid-i. S Lḥesnawi, uqbel Lḥesnawi, uqbel Sliman Ɛazem, si zik i tt-neffeɣ tmurt-nni, neffeɣ-itt mebla lebɣi, akken i s-yenna winna, am yefrax i neffeɛfeɛ, yal wa anda iruḥ. Syin akkin, ad tafeḍ wigad iruḥen yunagen, ama ruḥen ar Lezzayer, ar Wehran, ar Fransa, ar Kanada, ar Marikan, anda ddan mačči din, ur ufin ara iman-nsen am akken di tmurt. Xas ad tidireḍ dinna 50 sna, 30 sna, yella wayen i k-ixuṣṣen, tejbed-ik tmurt-nni. Syin akkin qqar-as aɣrum neḍfer yečča-yaɣ. Zik qqaren, ini-ak ad truḥeḍ ad teččeḍ aɣrum, ad yexdem akka ad yečč aɣrum. Taggara nufa-d d aɣrum-nni i ɣ-yeččan. Lɣerba d tifxet yundin, neɣreq deg-s, teṭṭef-aneɣ. Ittusemma, yella wayen yelhan deg yinig, ad teffɣeḍ, ad teɣreḍ, ad txedmeḍ, yella wayen ad d-tawiḍ. Lameɛna daɣen d tifxet, axaṭer mi k-teṭṭef, ula d Lḥesnawi yeqqar-as, ad yerḥem Rebbi, yeqqar-as lɣerba d tifxet yundin, win teṭṭef iru. Ula d Lḥesnawi awal-agi tefxet, yesqedec-it. Di teqbaylit, zik qqaren-ak, ma yeffeɣ yiwen ad iruḥ ad ixdem akken ad yečč aɣrum. Nekk uɣaleɣ ufiɣ-d am akken deg usefru-agi qqar-as aɣrum neḍfer yečča-yaɣ. Mačči d aɣrum i nruḥ ad nečč, d aɣrum-nni i ɣ-yeččan, imi s kra n win i d-iruḥen, yufa-d iman-is am akken inig-agi neɣ lɣerba-agi, am akken d tifxet, yeɣreq deg-s, teṭṭef-it. Ad yuɣal ar deffir ulamek, ad ikemmel, ur yeẓri ara ma ad ikemmel. Atan amek i tettwaliɣ deg waṭas n tegnatin. Tura, tagi d yiwet n tmuɣli, axaṭer yal wa amek ara tt-iwali, nekkini tura fkiɣ-d tamuɣli-inu, ur la d-qqareɣ ara d tagi d tamuɣli iṣeḥḥan, d yiwet n tmuɣli n yiwen n wemdan. Kečč tzemreḍ ad tt-twaliḍ akken nniḍen, wa ad tt-iwali akken nniḍen. Atan amek i d-yusa, yeɛni asefru-agi weḥd-s i d-yeffeɣ, mačči i t-id-yessufɣen, yeffeɣ-d weḥd-s, d ayen swayes ḥulfaɣ. Ɛli, mi akka i d-thedreḍ akka-agi, ṭṭfeɣ allen-iw, imeṭṭawen-iw, axaṭer d imeslayen yekkaten s ul, ladɣa mi d-tenniḍ, nekni s Iqbayliyen, yeṭṭef-aɣ lmektub, neɣ yura-yaɣ, akka kan s lɣerba, berra n tmurt, si zik, mačči ar tura, ula d irgazen imeqqranen-nneɣ, ama d isertayen, neɣ les politiciens, ama d inaẓuren, ama tečča-ten lɣerba, wid Ayt Ḥmed, Krim Belqasem, ar tura Ferḥat Mhenni, Saɛid Saɛdi, rnu inaẓuren-nneɣ akken ma llan, Sliman Ɛazem, Lḥesnawi, Yidir, Zerruq Ɛlawa, wwḍen armi ula d anṭal ttanṭalen di berra n tmurt-nsen. Atan nwala-d Yidir, nwala-d Sliman Ɛazem, Lḥesnawi, Zerruq Ɛlawa, neṭlen akk berra n tmurt-nsen. Akkaki i yura ɣef Uqbayli, i wakken ad yac dima berra n tmurt-is, acku iruḥ am akken d aɣref ur nesɛi tamurt, wwin-as-tt tmurt. Mi kan, ulac imeslayen, yeɛni, ulac imeslayen. Akka, inig-agi, am akken win i k-d-nniɣ, yeɛni, lqay inig-agi, am akka i k-d-nniɣ seg umezruy-ines, ad naf Si Muḥend Umḥend, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ar ass-agi, yeɛni, ayen akk yeɛnan tadamsa, tasertit, timetti, akka i k-d-nniɣ aṭas, d yiwet n taluft i ɣ-iḥuzan s waṭas, deg mi nekkini deg uḍebsi-agi ɛerḍeɣ i wakken am akken d tajmilt i yimɣaren akk yunagen, wid yunagen akken ad ten-id-nemmekti, axaṭer aṭas i yettwalin inig am akken akini atan di lǧennet i yella, ur ẓrin ara d acu d inig, alamma teddreḍ, amek ara twaliḍ s tmuɣli nniḍen, d win i k-d-nniɣ seg lina, ma tesleḍ i Sliman Ɛazem d Lḥesnawi, ad twaliḍ d acu d inig, yeɛni win ur numin ara inig, ilaq ad t-yidir akken ad iẓer d acu-t. Atan acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt, tanemmirt Ɛli, dɣa wid tid i d-yettwalin TQ5, ma yella win yebɣan ad d-yaɣen iḍebsiyen n tmedyazt n Ɛli Ɛekkac, atan fkiɣ-awen daki deg uselkim-nwen ad t-id-twalim, yakk lkunṭakt, tanalit akked Ɛli Ɛekkac, amek i tzemrem ad s-tessiwlem neɣ ad s-d-tarum s wudem n Facebook, i wakken ad wen-t-id-iceggeɛ, d ayen isehlen tura. Dɣa, Ɛli, ad tt-nekfu s usefru wis kraḍ u aneggaru di tedwilt-agi. Anwa i textareḍ, i tferneḍ ad t-id-taɣreḍ, Ɛli? Asefru-agi ihi qqareɣ-as Ččurent wallen d imeṭṭawen. Ččurent wallen d imeṭṭawen, asmi kkreɣ ad d-ruḥeɣ, tennejla taḍsa seg wudmawen, amzun d aẓekka i kecmeɣ, tasusmi teɣli-d ɣef yimi, ur d-iqqim d acu ara d-nini. Si tmurt nebɣa neffeɣ, mi d-neffeɣ nebɣa nuɣal. D amɛebbar d lebɣi-nneɣ, ama d iḍ neɣ d azal, nḥar deg yiman-nneɣ, ttexmam-nneɣ d izumal. Anti d tamurt n medden, ma d tin deg-i nettili neɣ d tin ǧǧiɣ deffir-i? Ttemseḍfaren iseggasen, asteqsi deg-i yettɣizi, amzun izdeɣ-iyi, naddam yennejla ɣef wallen, tamurt deg-i tettezzi, tezga txuṣṣ-iyi. Ussan ttzerbiḥen, hemmjen si temẓi, ccib, akmac n wudmawen, temɣer attan ɣef tizi, ahat yiwwas ad nekcem, wissen ma yella ad d-yili, ugadeɣ ara d-iqqimen d iclem, aɛeqqa deg-neɣ ur d-igurri. Ur d-qqaret, ur d-qqareɣ, tuffɣa si tmurt am lmut. Ur d-qqaret, ur d-qqareɣ, ay yuɣen argaz tameṭṭut. Ur d-qqaret, ur d-qqareɣ, teɛreq tsarut i tewwurt. Teɛreq tsarut i tewwurt. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt Ɛli, dɣa akken imi d-wwiɣ awal ɣef imeṭṭawen, ttriɣ-d deg usefru-nni iɛeddan, ihi tewwiḍ-t-id akka ččurent wallen. A win yufan ad d-tiniḍ ɣef wacu i t-id-tewwiḍ, amek i k-d-tusa l'inspiration deg usefru-agi? D acu-t le contexte? Ilaq ad as-iniɣ i usefru-agi acimi d-yeffeɣ, a Racid, ilaq d asefru-agi, ma iniɣ acimi d-teffɣeḍ. Axaṭer atan iban, tuffɣa-nni-inek si tmurt, ma ad teffɣeḍ akkenni, ad teǧǧeḍ tawacult-ik, ad teǧǧeḍ imawlan-ik, ad teǧǧeḍ wigad tḥemmleḍ deffir-k. Qqareɣ-as deg usefru, am akken amzun tennejla taḍsa seg wudmawen, amzun d aẓekka i kecmeɣ, tasusmi teɣli-d ɣef yimi, ur d-iqqim d acu ara d-nini. Ma ad teffɣeḍ akkenni, tura ahat kra ad s-inin wagi atan, ad s-inin atan yerbeḥ i yella, atan yeffeɣ si tmurt, ad iruḥ ar tmurt n rrbeḥ, atan di Kanada, daɣ di Marikan. Ula d acetki akkenni ur d-tcetki ara, akkenni ad truḥeḍ ar Kanada, Fransa, Marikan, ad tcetkiḍ fell-aneɣ. Mi ur ẓrin ara beṭṭu-nni ma ad teǧǧeḍ imawlan-ik, ad teǧǧeḍ wigad tḥemmleḍ dinna, ur ẓrin ara d acu d lmeɛna-ines. Ihi, tmurt syin akkin ad tnadiḍ anti d tamurt, anti d tamurt n medden. Ma d tin deg-i nettili neɣ d tin ǧǧiɣ deffir-i, yak yeɛreq. Ad yesteqsi, ad yesteqsay umdan, syin akkin ad yesteqsi ar zdat, mi s-qqareɣ dagi, ussan ttzerbiḥen, hemmjen si temẓi, ccib, akmac n wudmawen, temɣer attan ɣef tizi. Ahat yiwwas ad nekcem, wissen ma yella ad d-yili. Atan ula d iberdan, tura atan regglen s waṭṭan-agi, ad tebɣuḍ ad truḥeḍ s idrimen-ik, ur tezmireḍ ara. Ugadeɣ ara d-iqqimen d iclem, aɛeqqa deg-neɣ ur d-igurri. Ittusemma, ad txemmimeḍ ar zdat, ahat ad tkecmeḍ ur tkeččmeḍ ara, ahat ad k-teǧǧ tezmert, ad yuɣal rrwaḥ-nni ar tmurt, am akken d tirga. D isteqsiyen i yesteqsay win d-iffɣen si tmurt, d ayen akken tettidireḍ, ad tesmektiḍ wigad teǧǧiḍ deffir anda telliḍ, s anda tettedduḍ, acu ara d-iḍerrun azekka, ma yella ad tuɣaleḍ ar tmurt, neɣ d tinna i s-yenna Lḥesnawi, tuffɣa uberriq, wissen amek. Wigi d isteqsiyen, amdan ad isteqsi iman-is. Ahat yiwwas ad nekcem, neɣ ahat ad ɣ-teḍru am Lḥesnawi, ini-as nruḥ aseggas ɛamayen, tuɣalin ulac. Atan ihi wamek i t-uriɣ usefru-agi. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛli, taki d timlilit kan gar temlilin ad d-yilin ɣer zdat, nniḍnin ad d-nawi aṭas ameslay ɣef wayen akk i txeddmeḍ, u mazal ad txedmeḍ asya ɣer zdat. Tismita kan i tikkelt tis snat, d akken Ɛli Ɛekkac yesɛa rebɛa iḍebsiyen n tmedyazt, dima yesɛa tanumi s uẓawan ḥlawen i d-isedday deg-sen, amezwaru 2001 Tafat, tlata nniḍen i d-yessufeɣ deg useggas yezrin akked aseggas yezrin, 2019, 2020, wid umi isemma Tizi Wezzu, Azekka ad d-inqer yiṭij, akked Beṭṭu ay yettijjiq. Daɣen, akka i t-id-nniɣ, yesɛa isefra n teqbaylit i yecna, i yexdem netta d Lwennas Xelwi, i d-yellan s aẓawan. Aseqsi kan aneggaru, Ɛli, neẓra belli Ɛli, tamedyazt-is telha mliḥ, mliḥ, ladɣa deffir tmedyazt-ines, greɣ tamawt, nekkini aṭas akka i k-ttabaɛeɣ, Illa uẓawan, aẓawan ḥlaw, ḥlaw, llan kiki ismawen meqqren di tmedyazt-agi-inek, a wi yufan ad ɣ-ten-id-tiniḍ yiwen yiwen. Racid, tanemmirt, dɣa nniɣ-ak aḍebsi amezwaru Tafat, xedmeɣ-t akked gma-tneɣ Fatḥ Qasi, d yiwen unaẓur n terbaɛt deg Yemnuda, yettwassen deg iseggasen 80. Dɣa nekk xedmeɣ yiwen uẓawan, netta iqeṣṣer-d deg uḍebsi-agi s uẓawan, am akken xedmeɣ yiwen uẓawan nekkini daɣen yid-s. Yella daɣen sin-agi i d-xedmeɣ, wagi Tizi Wezzu akked Beṭṭu yettijjiq, xedmen-d akked Lwennas Xelwi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, akked gma-tneɣ Salem Kerruc daɣen-it, ɣef i ttsellimeɣ aṭas. Wagi daɣen akked Lwennas Xelwi daɣen, ad fell-as yeɛfu Rebbi, akka i t-nexdem. Aneggaru-agi daɣen-it, Azekka ad d-yenqer yiṭij, wagi daɣen akked Lwennas Xelwi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, axaṭer ad smektiɣ kan, uqbel ad yaweḍ leɛfu Rebbi deg useggas n 2016, lliɣ skelseɣ akid-s azal n 30 isefra deg unebdu, juillet 2016, akken i nexdem. Aneggaru-agi ɣef Dda Lmulud, xedmeɣ-t akked gma-tneɣ Meqqran Ɛedlani, netta i d-ixedmen asefru-nni, Dda Lmulud s uviolon i d-iqeṣṣer. Dɣa ma d netta, ma d Salem, neɣ d Fataḥ, ttsellimeɣ fell-asen aṭas, ma d gma-tneɣ Dda Lwennas Xelwi, ad iniɣ ad fell-as yeɛfu Rebbi. Atan ur ɣelṭeɣ ara mi d-nniɣ belli Ɛli Ɛekkac yessawal dima i inaẓuren, akka n uẓawan imeqqranen, d acu i yeǧǧan tamedyazt-is d tin lqayen, u d tin yelhan, u d tin iḥemmlen medden ad slen. U ad farṣeɣ tagnit ad d-smektiɣ, Ɛli, a wi yufan ad ɣ-d-terreḍ aḍebsi-nni amezwaru, ad t-id-nwali tura kan, Tafat, ma ulac aɣilif, sken-it-id, i d-yeffɣen 2001, u ad s-iniɣ, akka i s-id-nniɣ imiren di lweqt-is, tanemmirt aṭas, aṭas, imi acku gar iẓawanen i yellan dinna, Fatḥ Qasi, dɣa wid i d-yecfan asmi xedmeɣ i Berbère Télévision yiwet tesgilt qqaren-as Akkin i l'Atlantique, Akkin Atlantique, dɣa yiwen gar iẓawanen, d kečč i t-id-yefkan, akked Fatḥ Qasi, tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Ihi, voilà, wagi d, tewwiḍ-iyi ɣer iseggasen-nni n 2000-nni imezwura. Ad d-temmektiḍ zik, akka. Ad d-temmektiḍ. Ɛli, tura atan nusa-d ar taggara n tadiwennit-agi, mačči d tamezwarut, mačči d taneggarut, ad ilint tiyaḍ, ad d-tiniḍ awal-ik n taggara. Tanemmirt a Racid, di tazwara kina tanemmirt imi tmuddeḍ tagnit akken ad d-mmeslayeɣ ass-agi ɣef tmedyazt. Akina ɣef taggara, imi ass-agi, yeɛni, d asmekti n lmut n Dda Lmulud, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Zemreɣ ad d-iniɣ d akken Dda Lmulud ur yemmut ara, mazal-it yedder, axaṭer atan mazal nettmeslay fell-as. D acu kan, i wakken ad s-nerr tajmilt tameqqrant, ad d-iniɣ, yewwi-d ad nɣer ayen akken i d-yeǧǧa, axaṭer nit, ma yella ur neɣri ara ayen akken i d-yeǧǧa, ma yella ur nefhim ara tabrat-nni i d-yeǧǧa, atan am wakken nit nɛawed nṭel-it abrid wis sin. Ihi, ssarameɣ d akken, akken ma nella s kra n wid iḥemmlen taqbaylit, iḥemmlen akk idles d tmeslayin akk n Tmazɣa, d akken ad rzun, ad ddmen adlis n Dda Lmulud, ad ɣren acu d-yura daxel, d acu yexdem Dda Lmulud, imi d tagi d tajmilt tameqqrant i wakken wid yettarun ad kemmlen ad arun ɣef tmeslay, s tmeslayt n yisuɛaf-agi-inu, s teqbaylit neɣ s tmeslayin akk n tmaziɣt s umata. Yeɛni, amek ara k-iniɣ, ass-agi, i wakken Dda Lmulud ur t-id-nesmektay ara kan ma yili deg wass n lmut-ines neɣ di tefsut Imaziɣen, ilaq yal ass ad t-id-nemmekti, ma yella yal yiwen deg-neɣ ad ixdem ciṭ umi yezmer, ayen umi yezmer i tmeslayt-nneɣ, i teqbaylit, yakk d yidles n tmaziɣt s umata. Atan d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad k-iniɣ tanemmirt imi tmuddeḍ-iyi tagnit akken ad d-iniɣ kra imeslayen. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛli, akka i t-id-yenna Ɛli, Dda Lmulud, ulaqra urǧin ad t-nettu, atan cwi ad t-twalim yal aseggas, ama di tlalit-is-ines, ducember, neɣ di tmettant-is, furar, ad t-id-nesmektay, ur t-ntettu ara, ad t-id-nesmektay yal tikkelt imi d tagejdit n teqbaylit i ɣ-yeǧǧan akka, am wakken nuɣal-d si laxert, ahat lukan ur yelli ara Mulud Mɛemmri, ahat aṭas n lweqt ad d-yasen ur nettaru ara taqbaylit-nneɣ ar zdat, imi Mulud Mɛemmri yeǧǧa-yaɣ-d ilugan ireṣṣan, i s-yuɣal d-isuffeɣ-d aṭas n tliwin i yettarun taqbaylit, tamaziɣt s umata. Akka i d-nusa taggara n tadiwennit-agi, nekk d Ɛli Ɛekkac, isya nemlil di tidiwinin nniḍen yid-s, ulac ccek ar zdat, u d udmawen nniḍen, ɣef isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.